ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi! Hello, kabarangay! Ano iton? Oh, rurugpo it istorya, ano? Hay, salamat sa Dios, san kaluoy han Ginoo ha aton. Makusog adto, pero salamat nga waray na ikinaduha, di ba? Wara nasundig, Ginoo ko, salamat han im kaluoy ha am. 6.1 magnitude, sentro an San Julian. Maigo kita kulbaon. Hala, hala, kabarangay, welcome ha aton break time yana nga Lunes, Mayo 4. Ate Ruth, an iyo ka break time ha kahanginan, naghuhuma kami ngan hira Coach Eufem, hi Engineer Mark. Uy, Engineer Mark, welcome! First day mo yana, ano? Oh, siyempre naman, baration ta na ini hi Engineer Mark Gagwa han pira na ka years aton didi partner. Pero officially, first day niya, nag-assume na hiya as one of our engineers or technicians, engineers sa aton DYES family. Welcome, Mark! Bueno, bueno. Ini nga pagtagalinog, ay na, pag-inura-ura dida, Ate Mirna. Oo, ginhawa na, ininom ka na hin tubig? Hi ako, wara pa. Nag-apo ra manganhi. Ta kay nagliniwan pa hin nga pagtaga, ano ini, nga ASEAN inspired kay Lunes, first Monday. Hay. Bisan naman la it lininog, ano, pero kaasya ma. So, nakatrahe kita. Hala, Ate Mirna, in nga inom na hin tubig, ngan relax na dida, ngan bisan hin-o nga ka-break time nga di pa nahuhuwasan han kulba. Maluoy, wara na, di na ak nalilinop. Tungod maano, basta pagtagalinog, siring pa man han akon iginkaistorya nga tumigura nga lalaki, hi Mano. Totoo ka kuno, ma'am, totoo. Nanihinumdom kita hit makagarahom ngin ini nga pagtagalinog, nasiring naman usa pa, barubata pa hiya. Ah, natural man la kuno it. Diri, diri. An tigurang nga nasiring nga natural la. Di na kuno it hinatatarantar. Pero wara hiya riwa han kamatuoran nga nahinunumdom kita pagbasol. Nahinunumdom kita hit makagarahom ngin binabantad kita. So, nag-arabuyon kami nga tulo. Bueno, an aton naman break time chika, siyempre may-ada gihap, ano, may-ada kita pag-iiristoryahan. Nga di na kita, ano, liga na kita hit linog. Maupay ka wara mahini inabat nga aftershocks. Kay kun may-ada, maabat man ta kita largo, ano, dinhi ha Borongan, kay San Julian man la an sentro. Tectonic pa gud, ano, karuyag sidngon, ngan aro ha babaw, pira la adto? 10 kilometros. So, an nagliti an aton didto tuna ha ilarom. 11.76 degrees north of San Julian. 10 kilometros an hilarem ngadto ha tuna. An iya magnitude, 6.1. Sige, pwede kamo mag-chat, mag-text, kon ano an iyo igiistorya mahiunong han linog. Pero may-ada gihap kita break time, chika. Oh, yana nga adlaw, World Give Day. Uy, iba na naman adi nga selebrasyon. Kanan bug-os nga kalibutan, Give Day. Give as in paghatag. Singpama, di na kinahanglan magin milyonaryo para makabulig ha at igkasi. Ha guti man o dako nga paagi, an paghahatag in, siyempre naman, ano, tikang ha kasingkasing. So, yana nga World Give Day, ala, kon ano may pwede ta dida ipahat, ihatag, makibayanihan kita. Pwede an imo panahon, oras, panginanoa dida an imo anyaw nga bangin nininerbyos pa, dara han linog, kon nakainom na ba hiya, harapiha pa niya taludtod, kon nag-uusaan la hiya, painma. Updi, kay ita nerbyos nga kalaban, kinahanglan may-ada kaalalay dida, may-ada kaistorya. So, ano pa an pwede ta ihatag yana? Oo, talento, an im kakayahan. Ano dida it im kapas nga pwede ihatag o ipaangbit? So, simple nga bulig. An importante, nakapaghatag kita hin, ano daw la, paglaom. Asya it aton main goal, yana nga World Give Day. Paghatag kita kon ano la naton kaya, kon ano naton mahihimo. An importante, an aton goal is makahatag hin paglaom. Kadako nga bagay, ano, hiton paglaom ha usa nga tawo. Makuri nga nawawaraan na kita paglaom. Pero kon asya man, ano, nahingangada hiton nga medyo masirem nga momento ha kinabuhi, kinahanglan hinumduman an Ginoo, kay asya it numero uno nga nagahatag hin paglaom. Amen to that, di ba? Ay, never give up. Oo, aton iton hinumdumi pirmi ha oras hit peligro. An at Ginoo, asya nagahatag hin paglaom nga hin kusog. Wow, an aton oras, 24 minutos na nakalabay han alas 3. Hala, da silingon ko kamo didi an aton mga ka-live stream. Uy, Baying! Baying Jennifer, kumusta kamo dida ha Can-abong? Happy break time. Tapos didto hira anghod tiri, nag-ampo hira para ha at dinhi. Kadamo hini, amen. Thank you anghod tiri. Kumusta kamo didto ha HK? Jude Rapada, nagpuso, nag-amen gihap. Ngan, Baying Jennifer, nabalitaan, lindol sa Eastern Samar. Uy, ayaw kuno kamo pakadto ha kalsada. Stay calm and stay strong. And pray. Siring ni Baying Jennifer. Tama, Baying. Next, hi Ogie or OG Ab. Happy break time, te. Sa mekaniko didi ha Llorente, Robert Palada. Hoy, Robert Palada. Ngan hi OG. Happy break time ha iyo. Ngan ubos dida, ha, it mga paghigrani dida ha Llorente. Ngan, o, asya la anay, ano aton first or, wow, 18,000. Wara la ubos pag-comment. Nagkakalaw la. Welcome ha aton break time pan Mayo 4, ha? First ini ha bulan han Mayo. Ay, kaupay pa maano yana nga Mayo kay, siyempre, naglalaom kita hin giupay nga panahon, naligada it dangga, pero nalaban dama it uran. Maupay nga timplada, no? Ngahin, siyempre, iton bulan hit Mayo, natitigamnan ta ini nga panmasikat hit mga bukad. Labi na ini nga bougainvillea. Ngan iba pa nga mga tanaman nga itilsok mo la, narabong na, narampag nga nagbibinukad. Sugad mga yan, bougainvillea, gumamela, santan, inay, common, ano, pero nakakabaysay hit aton paligid. Kumusta kamo didto ha Pasay? Adi Ate Inda, hala, ate, shout out ha mga San Juliananon nga akon mga kaurupdan. Prayer para maligtas sa mga sakuna, tulad ng lindol ug iba pa nga mga sakuna. God bless you all dyan. Nasiring hi Ate Inda Bacolongan Rivera, nga yaadto ha Pasay City. Thank you, Ate Inda. Oh, adi hi Digna, Digna Bagunas. Ate, kumusta ka? May si Moldes. Kay dida ha ira an sentro han linog. Oo, dida ha San Julian. May si Moldes, nangungumusta hi Digna Bagunas ha im. Sana okay ka la. Ogie, nagbabalik. Happy break time, te. Always be careful. Uy, thank you, Ogie. Sugad man ha iyo dida, ha? Sinasabot talaga it mga tawo, ano, nga nagki-care ha aton. Kay largo kita mini-message, china-chat. Nakakahikap it kasingkasing, di ba? Nakaka-touch. Ngin sugad kunta it kangina lininog, largo may-ada nag-chat ha aton. Nangumusta kun ano, di ba? Ura-ura hin ka, bista kun diri hira for the longest time, wara na-chat-chat, pero han paglinog, largo kahinumduman. Oh, wow. Kaupay. That's love. Pinanginginano ba kita, di ba? Pero di na mga ni agsub kunta magi-chat-chat dida. Pero nanhihinumdum hira, oras hit sugad hiton peligro. God bless them. So, Ogie, God bless you. Thank you han imo message nga always be careful. Nakaka-touch. Kakaiban hit kulba. Jess Borja, shout out ate ak Tatay Ingkoy, aadi. Tatay Ingkoy, nagkikinaon hit paningudto niya ha Carolina kan Avid. Hello, maupay nga kulop ha iyo dida, Tatay Ingkoy. Ubos mga taga Carolina. Labi na nak mga iginkirigta han Sabado didto ha Malaintes, Dolores. Nag-birthday kami didto han ak apo. Jolina Costuna, good afternoon, Ate Musta. Ingat lahat. Happy break time, watching from Alabang, Muntinlupa. Aha, ha text. World Give Day. Ay, niyan, niyan, ha, Paul? Akon babasahon ini. An imo World Give Day answer. Samtang, relax na ate, maluoy. Aw, anay, akon mga yan in message kan Ate Mirna. Wara pa hiya pakapag-text. Ate, relax na, ha? Jenny Guerra, kumusta, ate? Makusog an linog, ano? Oo, pero maupay na la, salamat sa Diyos. Wara na aftershocks. Hala, hala. Ngadto anay kita hin importante nga pahinumdom, ha. Standby la. Kay masunod hin an aton first pahalipay. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, Mas mabilis ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nga nagbabalik, nagpapadayon an aton break time. Pang Mayo 4, huwas na huwas an nerbyos tikang han linog. Adi kami, nasiring hi Digna Bagunas, adi la kami te ha gawas it balay. It ak upod didi hira Rosalie Lampera nga hi Ate Merced. Aw, an dida na San Julian nga pinangungumusta an aton didi ka-live stream. Hin-o adto? Aw, Digna Bagunas. Ngalong ate, pakikumusta kay May Simoldes, kay dida ha ira an sentro han linog. Adi kuno kami hit gawas la hit balay. It ak upod didi hira Rosalie Lampera nga hi Ate Merced. Ada kamo hit lindong? Sige, relax na kita. Iton kuno hi Ate Ruth, naglilinuwas hin relax. Baw kuno hiya it kinakulba. Jenny Guerra, happy break time te hit ak pamilya, Barangay Binuangan. Kumusta kamo dida? Kumusta kamo dida, tatay, ha Iraya? Hirot kamo pirmi dida, ha? Siring ni Jenny. Ngan, aw, hi Digna nga Bagunas, aadto ha Bakayawan, Llorente pala. Okay, salamat. Ngan, adi na, an aton syahan nga paliga, pahalipay balitaw from Miss Onesa. Alas 3:34, take it away, engineers. Mga balud. Masugad kadagatan, kakuri gud madapa inin balud. Ha baras nga pulilit, kun diri na ang isog. Okay, thank you. Kasiring ko nga magpapasigi. Thank you, Coach Eufem ngan Engineer Mark. Kay adi hin kahahaon la nga balita, mapaso tikang ha news desk, tikang ha newsroom, courtesy of Kasugbong Pen Pumida. Adi ngani igin-upload ta pala ha aton Facebook page. Okay, mahiunong ini han pitad han aton gobyerno probinsyal ha pangunguna ni, or pinaagi kan Governor RV Evardone. Okay, so ihatag ko ano adton detalye. Pero nahi-play na in kangina nga pamahayag. Dida han news update, okay. So, ihatag ko na la an detalye nga ginsuspender an trabaho ha ngatanan nga ahensya han gobyerno ngan an klase ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar, kasunod han 6.1 magnitude nga linog nga nakaigo o nakabantad ha aton lugar. Iginpahayag ni Governor Ralph Vincent Evardone nga an suspensyon in iginpatuman basi masiguro an katalwasan han mga empleyado ngan estudyante samtang ginbubuhat an madagmit nga inspeksyon han posible nga mga distroso kon may-ada man ha mga building ngan iba pa nga imprastruktura. Padayon naman an pagpaandam han lokal nga gobyerno ha publiko nga magpabilin alerto ha posible nga aftershocks ngan sundon an mga safety advisory nga iginpapagawas han mga ahensya han gobyerno. Samtang ginmo-monitor gihapon han mga awtoridad an sitwasyon basi masiguro an seguridad han ngatanan nga residente han aton probinsya. So, waray na pasok yana nga kulop, pinapanguli na, pati an mga empleyado didi ha mga opisina ha aton probinsya. Okay, adi hin nagkaabot ngahaw nga aton mga ka-break time, hi Kuya Dan Cunya, hin kusog han linog didi ha Dolores. Kay pati pa ngani ngadto ha Leyte, inabat ngadto ha Carigara. Hi, BFF Lynn. Okay na kamo dida, ano? And from US ka ba, Nuncia? Siring ni Nuncia, "Keep safe, everyone." Thank you han prayers, ha, Nuncia, para ha am didi. Okay, makadi na ak ha akon page para mabasa ko an pira nga paangbit. Mahiunong han aton break time chika, mahiunong han World Give Day. Hala, uy, watching here in Carigara, yada ngay-an ak BFF. Watching pala didto ha Carigara, Leyte. Hope and pray everybody's fine. Oh, thank you ha, BFF Arlene. Kamo gihap dida, Hirot. Largo hiya nahibaro nga ha San Julian dinhi ha at-an sentro han linog. Hala, kon may-ada na didi answer han aton love, oh, love, Give Day, World Give Day. Adi, may-ada duha. Okay, sige. Hala, basahon ko. Siring ni Ate Inda, "Hello." Ay, napagminam ha, ate. Ate na la, kumbaga, siya man, Ate Ruth na la. Magigi ate na la kita. At sa magigiting na mga kasamahan diyan sa DYES, happy break time sa lahat. Sugad ha akon nga diri man riko, okay, mahiunong na ini han paghatag, ano, kay World Give Day today. Sugad ha akon nga diri man riko, siring ni Ate Inda, pero kaya ko man hatag hit kabataan hin mga gamit, ilabi na ita mga ilo o waray na mga kag-anak, orphans, ano. Malipayon ako nga buligan hira bisan han una pa, ngada yana, kon may-ada ko hibabatian nga ilo na, o wara na kag-anak, hin mga akon hira ginmimilaparad-an hin mga gamit, urog labi mga kagamitan ha eskwelahan. Tuo pa han pananglitan, diri igintatagari ko. Diri kinahanglan magin riko, ano, para maghatag. So, diri igintatagariko, kundi an imo la makakaya magbigay o mag-share. Ambot kon kay ano nga it kabataan, magaan ko pag-abaton, sugad ko hira tak mga kaurupdan, bisan diri ko kaano-ano. At ang akin naman, kabiguan sa paghingi. Kay an aton question, may-ada man, ano it imo mga sentimiento mahiunong hit paghatag o pag-aro? Nasiring. Ang akin namang kabiguan sa paghingi na ako'y binigo. Limot ko na yun, pagkat bunga lang yun ng buhay natin na marami tayong mga kabiguan sa ating paglalakbay sa landas ng buhay. Kaya ngayon, go, go lang tayo, sabi ni Ate Inda. Go, go lang tayo. Magbigay, mag-share if kaya. Salamat sa pagbasa. Ay, pagbasa. Thank you, ate. Pupusuan ta. Thank you an imo pag-share. Adi pa in answer, tikang naman kan Alexis Balutabot ngani, an aton intern, hanhani. Good afternoon, ma'am, sabi ni Alexis. Happy break time po. Pinaagi han pag-share, sugad paghatag hin pagkaon, hit igkasitaw, ngan bulig, for example, may-ada nim nakit-an nga lagas nga may-ada daradara nga mabug-at, tas imo naman bubuligan. Ngan imo, kumbaga, sugad kan Alexis, ano, makakabuhat man hit saka-sako. Nga ano, pasidngon ta bugas, ayaw kita hit bato. Masing man ta hi Alexis nga, "Oy, apoy, hala, ako na la it anay, ngain ka, ngain, idudul-ong. Ibutang it, kay hiya git magpapas-an." Di ba? Thank you, Alexis. Asya it an paghatag hin kusog. So, diri la pirmi nga pinansyal, ano, it aton pwede maihatag. Number one nga pwede ta, it nga madali ta maihatag, mai-share, it aton panahon pag-ampo, di ba? Ngan kon may-ada man kapas, kon it ginkikinahanglan pagkaon, siring pa man ni Alexis, o di, pagkaon. Luto, sura. From Eliza, Eliza Kalim. Ate, may-ada ba hibang dapit ha may San Julian? Ha pagkayana, Eliza, wara pa mga report nga naabot ngadi. Pero diri it mag-iiha, mamamay-ada hiton update, ano, hit mga sitwasyon. Labi na ha sentro, ha San Julian. Sige. Ngadto kita hin usa pa nga pahalipay ha oras nga alas 3:46. Take it away, Engineer Mark and Coach Eufem. Hi Sir Doji Pumasi na ada, ano it nasunod? Okay, sige. Aw, Titos of San Julian. Yan, Titos of San Julian. Usa ka gab-i, tinukob ako hin ulalalipan. Didto gud tungtong, didto gud tungtong, an kan Inday Puso. Dayon nagpumuhat, dayon nagpumuhat, pagpurot hin balbal. Babalbagon ko, waray dukay ko, kay nanalagan man. Kakuri daw ngay-an an pagkustumbrehan han kahuganitan. Pinipiling nira adton mga gwapo, sugad man mayaman. An sugad man ha ak nga waray kahimo, inasana lang iasda. Tinutubrahan, inayam-iran, kay pobre an uman. Bisan mo ako bayaan, kabataan. Didto la kan Daukangan, kay maupay mag-ataman. Kulang an serbi, serbi adlaw-gab-i. Kay maaram kauglangan, asawa ko liwan-liwan. Kay maaram kauglangan, asawa ko liwan-liwan. Ayaw hiton nga liwan-liwan. Balitaw, salamat, Tito Sob San Julian, kumusta kam dida? San Julian, hinaot unta, kuan, safe and sound. Bueno, padayon kita, kuan na ini, last part han aton break time. Hello, happy break time, Melanie Katubay, dida Valenzuela City. Nunsya, nasiring hi Nunsya, may urong han aton chika han pagtaga World Give Day. Ate, may experience po. Mahiunong hit aton topic yana. Ay, sad experience, lalo na nga kusa ako nga nag-offer hin pagbulig, pag-sponsor hin venue hin kasal. Ata, kadako it bayad, ano, hiton venue hit kasal. Hi Miss N an nag-sponsor, kusa pa gud, ha. Last October, te ba, imbis nga pasalamatan ka, atara ate, ininsulto ka pa, instead nga ma-appreciate kay para ha ak nga usa la nga pobre, dako at nga bulig. Waray la swerte ha nagpag-offer hin bulig, unappreciated. Pagpakita la gihap an pag-share ni Miss N. Thank you. Aw, sige ngani, Nunsya, iistorya kon an imo offer kinarawat ba o yinam-iran kay diri nira type an venue nga imo kaya plitian. Tara. Nagtitinawa na la didi hi Nunsya. Ate Inda, hello, Titos of San Julian, siring ni Ate Inda. Ingatan nawa kayo ng Diyos. From Nanay Inda sa Pasay City. God bless you all. Uy, thank you. Ha ngaran hit Titos of San Julian, salamat, Ate Inda, han prayer. Okay, adi hin update. Tikang naman kan kasubong Daisy Belizar. Mga estudyante ngan kawani han DepEd Eastern Samar talwas ha linog. Trabaho ngan klase suspendido na. Ginkumpirmar han Schools Division Office han Eastern Samar nga waray anuman nga dautan o maraot nga nahinabo ha mga estudyante ngan empleyado han departamento katapos han magnitude 6.1 nga linog nga binay-og ha probinsya yana nga Lunes han kulop. Sumala han SITREP or Situational Report nga iginpagawas ni Mr. Abner Aclao, Information Officer han SDO Eastern Samar, as of 3:21 PM, amo ini an kahimtang. Okay, pamati kita, ano? Adi an sitwasyon. Waray nasamaran. Talwas ngan waray nahi-report nga nasamaran ha mga personnel ngan mga mag-uruma. Bangin ini mga estudyante, learners, oo, ha ilarom han dibisyon. Ha rapid assessment, padayon na an ginbubuhat nga rapid assessment of damages han DRRM team ha mga edipisyo, classrooms, ngan iba pa nga pasilidad ngan han mga eskwelahan, agod masiguro kon talwas pa ba ini gamiton, mga classrooms. Ha pagdaga kuryente, naibalik na an supply. Asya ngani, ano, nagkakaharampang na kita yana. Han kuryente ha mga lugar nga nabay-og han linog nga nagka-brownout dara han pagbay-og han tuna. Suspension han trabaho. Suspendido na an trabaho ngan klase ha bug-os nga probinsya agod masiguro an seguridad han ngatanan, labi na kay posible pa an aftershocks. Nagpapabilin nga alerto an SDO Eastern Samar nga naghuhulat han dugang nga impormasyon tikang ha mga field offices para han pinal nga report han danyos. Ginpapahinumdom an ngatanan nga magpabilin nga mabinantayon ngan makipagsumpayan ha tagsa-tagsa nga disaster offices kon mayda mga emerhensya. An balita ay ginpadangat ni Kasugbong Maria DC Amor Lalosa Belizar. O, salamat sa Dios nga an mga estudyante talwas man ngan nagpapasige yana adton SDO Eastern Samar, an Division Office, pag-assess han sitwasyon ha bug-os ini nga probinsya, mga eskwelahan ini. Okay. Thank you, Kasugbong Days. Ay, adi na, balikan ta an aton mga ka-live stream. Ha Villa Paz, ate, maupay an ambience baya? Ay, oo, maupay didto ha Villa Paz. Aba, kun libre, ano, kay gin-sponsor mo ba? Wedding by, or reception, wedding reception by the beach, ha Hapitan. Wow, bongga iton. May-ada pa hit swimming pool. O, kay ano daw la, ano nga yinam-iran? Kinarawat ba o wara an im offer? Bueno, bueno, dinhi kita natiklop na han aton paypay, ha, or aton table han break time. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan didi ha Master Control, adi hira Coach Eufem Bona Jr. ngan hi Engineer Mark Gagua. Yak naman, iyo sangkay ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Padayon kita pag-pray, ha, para ha aton safety ngatanan tikang hini nga pagbay-og. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Pamunuan han ISSU, igindasig an paghadi ha board exams ngan pagkab-ot han world-class standards. Otro nga pinamatud-an han Eastern Samar State University an ira hinmumutangan nga Center of Excellence, katapos maghakot hin pagkilala ngan dominaran an pira nga naglabay nga licensure exams. Ha pakipaghimangraw han Radyo Pilipinas Borongan kanda ASU President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ngan kan Dr. Vicente Agda Jr., puno hin kalipay nga ira igindasig nga an unibersidad an igindeklarar nga rank number 1 top performing school ha bug-os nga Pilipinas para ha April 2026 midwifery licensure exam katapos makakuha hin 100% passing rate. Mas nagin makasaysayan an pagdarag-an tungod han hiupod ha top 10 ni Miss Graciel Dacuno nga nakakuha hin 92.20% rating. Waray liwat paurhi an College of Nursing nga nakakuha han ikasiyam nga sunod-sunod nga 100% passing rate, kun diin nahiapin naman ha top 9 hi Miss Noemi Corrado. Gawas han medical courses, iginbida gihap ni Dr. Pagatpatan an kamakarit han ASU ha iba pa nga board exams. Ha licensure exam for teachers o LET, upat nga graduates an nahibulig ha top 10. Ha social work, nakakuha hin 100% passing rate. College of Law, 14 an pinakaurhi nga nakapasar ha bar exam. College of Electrical Engineering, 21 new engineers. Ini in wara magic nga formula, siring ni Dr. Pagatpatan. Bunga ini han determinasyon han mga estudyante, kalidad han panutdoan, ngan suportar han gobyerno ha aton training facilities. Ipinahayag pa ni Pagatpatan nga ini nga mga kalangpusan in diri tsamba, kundi resulta han madig-on nga quality assurance. Yana an ASU in aada ha level 3 SUC leveling, ISO accredited ngan nagkapot han prestihiyoso nga Philippine Quality Award tikang ha DTI, usa nga award nga diri ngatanan nga eskwelahan namay-ada. Ha international aspect, kaupod na an ESSU ha QS kon Quacquarelli Symonds World Ranking ngan World University Ranking and Innovation. Diri pa la maiha, binisita an unibersidad han mga representante tikang ha Embassy of Denmark para han OJT program ha Europe para ha mga estudyante han College of Agriculture, samtang upat nga mga estudyante naman han Hospitality Management in bag-o la nakabalik tikang ha training ha Bangkok, Thailand. Bisan pa ha butnga han mga kalamidad sugad han linog nga nakaruba hin mga classrooms ngan an epekto han krisis sa ekonomiya, nagpabilin nga marig-on an mga ESSUnians. Sumala pa kan Dr. Pagatpatan, an mga kakurian in nagin instrumento la para magin mas resilient an mga estudyante han ESSU. Kasumpay hini, ipinatapod han pamunuan han unibersidad nga padayon an ira pagpatuman han mga estratehiya para sigurohon nga an unibersidad in magpabilin nga sentro han kinaadman ngan karadtuan han mga nangangarap. Ini nga mga kadaegan in nagseserbe nga marig-on nga pundasyon ha pagpanday hin mga gradwar nga globally competitive, andam ha mga ayat han panahon, ngan magigin instrumento han padayon nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar ngan han bug-os nga nasod. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita lokal, 3.4 million pesos livelihood grant kinarawat han LGU Dolores para suportar han mga kag-anak han child laborers. Kinarawat han lokal nga gobyerno han Dolores ha pangunguna ni Mayor Dr. Zaldy Robin Carpeso an kantidad nga sobra 3.4 million pesos livelihood grant ini para ha mga programa nga maghahatag hin suportar ha mga kag-anak ngan guardian han child laborers han bungto. An nasabi nga pondo ini ginhatag ha ilarom han Kadiwa ng Pangulo para sa Manggagawa nga iginlansar han ika-124 nga selebrasyon han Labor Day han Mayo 1. Pinangunahan ini han Department of Labor and Employment Regional Office 8, kaupod an Department of Agriculture, DTI, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gindumara an aktibidad ha Tacloban City Convention Center. An grant in nakatuon ha pagpondo hin livelihood project para ha mga kag-anak ngan guardian basi magkamay-ada hira hin sustenido ngan marig-on nga kita. Pinaagi hini, ginlalaoman nga maiibanan an pagdepender ha child labor ngan mapaupay an kalidad han kinabuhi han mga pamilya. Ipinahayag nga pinaagi hini nga programa, an mga kag-anak in magkakamay-ada hin mas marig-on nga pakabuhi nga makakabulig basi makabalik ha eskwelahan an ira mga anak imbes nga mapiritan magtrabaho. An LGU Dolores nagkikita hini nga grant sugad nga importante nga pitad ha padayon nga paningkamot han gobyerno ha pagprotektar han kabataan ngan paghatag hin mas maupay nga kabubuwason para ha tagsa pamilya. An balita gin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan naman nga balita, iminando ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an full government response para largo mabuligan an aton mga kababayan ha Albay nga apektado han pag-aalburuto ug han ashfall han Bulkan Mayon. Dara han mga naitala nga volcanic earthquakes ngan tarhog han lahar flow, ginsasagdonan an ngatanan didto dapit nga magpabilin ha sakob han ira balay kon pwede, kon mahihimo. Pirmi magsul-ot hin proteksyon o mask. Mamati ngan sumunod ha mga pinakabag-o nga abiso han ira LGU. Samtang President Bongbong Marcos nanguna han pagbubukas o pag-abre han Cavite-Laguna Expressway Project Subsection 3. Ayuda pinansyal ha mga barangay pinangunahan da man han aton presidente ha General Trias, Cavite. PBBM nagsugo hin full government response dara han pag-aalburuto han Bulkan Mayon ngan largo naman nga inaktibar an mga ahensya han gobyerno nga hintutundan sugad han DSWD nga nag-alokar hin sobra 117 million pesos nga kantidad hin ayuda para han mga apektado han pag-alburuto han Mayon. Sugad man an Philippine Coast Guard in largo nga nagpaabot hin bulig ha clearing operations ha Guinobatan, Albay. Samtang inumon nga tubig, face masks, ngan medisina, panguna nga panginginahanglan han mga bungto nga apektado han pagbuto han Bulkan Mayon. Inin sumala kan Office of Civil Defense Bicol kon OCD 5 OIC Director Jessar Adornado. Importante nga matudlok dayon an mga panginginahanglan han kada lokal nga gobyerno agod madagmit nga maipaabot an kaangayan nga ayuda. DPWH largo naman nga nagbaton han mando ni Pangulo Marcos Jr. bahin han perwisyo han Mayon ashfall. Personal nga gin-inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon an clearing operations han ahensya ha Camalig Guinobatan Road ha Maharlika Highway ha Albay. Ha pagsiling naman han mga balita ha langyaw, President Trump nagpahayag nga negatibo. Posible diri hiya kumarawat han kanan Iran bag-o nga peace proposal, kay siring niya, diri pa nakakabayad hin igo nga kabaraydan an Iran. Samtang daw hiya in naghehuna-huna nga pwede magtikang na naman hin airstrikes. US military maayuda paggiya han mga barko nga naagi yana ha Strait of Hormuz. Ug katapusan nga balita. Maaram ka ba, kabarangay, didto ha South Korea, may-ada hira bag-o nga pa-contest. Ini in pa-contest hin pangaraturog. Hain hira, diin bubuhata an ira contest hin pangaraturog, didto ha Yeouido Hangang Park ha Seoul, South Korea. Nap competition. Niyan ini han weekend. Wara hira mga dara nga banig, kundi mga bedsheets, mga sugad hit mga malong, dida, ira la didto. Mahulay-ad la hira didto han parke, ngan sugad-sugad hin nagsisiesta ba, tagdali nga pagkaturog. Wara la intawon igsumat kon, wara ugaring igdetalye kon an contest in paihaay han siesta o pakalasay hin pagbuhat, padagmitay. Asya adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.